Bismilláhir rohmánir rohím. Alhamdulilláhi rabbil alamín. Aijja 16 tarík Epril 2019. Arkan Times ottu añí onorár bái Jafar Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añárar fúañti kissú hotábattára hoibó añárar bái Mistar Tonkin Kazi Abul Gaffar. Híba Washington DC mazé gotá haftat uggúa sófor goijjíl híbar babote. Beca beci cúkuriya añárar bái Mistar Tonkin ore, one aijja Arkan Times or zoriya Rohingya koum tok kissú buzáibolla one házir óiyo de híyanor mazé. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan Times ottu interview loi aiccó de yíanolla beca beci cúkuriya. Gotá hafta Washington giyé de íbar main ekkán objective óiye de more dhaha invite goijjé de Amerikar Senate ottu, Amerikar Athel ottu, er uggúa de ki hearing cá naboi goijjé. Toi hearing or mazé Rohingyar ehónor halot, Rohingyaye ki saádde, Rohingyare hoddúr important de, Rohingyare protection dibálla, hefazot gorí raibálla. Toi ar de ki zen tará de ki añárar maa boinaindóre zulum goijjé, taráre de ki giyat aníbálla, Bormar military re de ki ICC hoó, ICJ hoó, zen de ki mechanism ókkol asé eriya, zendilla line ókkol asé, line inor beggúnor mazé añára de ki kucíc goríbálla endilla ekkánor babote hotá hoiyé. Ui de ki ere Senate or mazé, American Athel or mazé ki hoiyé buli hoilé, foilla cúruttu ehón genocide ongoing, Arkanor mazé genocide hoódde íba koum hótom gorí féladde, añárar koumore aijjó foijjonto hótom gorát asé hoódde yíanore añí highlight gorí hoiyí, especially edinna de ki Taraingor mazé manúic 20 zonor uore manúic de ki helicopter loi Bormar army ye maijjé, ar de ki ehón añára decór mazé, Arkanor mazé manúic ókkol ehón ki buli hoó, dhaktahánat zai no fare, bazar goittó zai no fare, murat zai no fare, al goittó zai no fare, toi mas saitó zai no fare. E hálotor mazé añárar koum íba aijjó foijjonto Bormar zalem government or military edde Bormar civilian government, Aung San Suu Kyi government foijjonto fúañti añárare hótom gorát asé, yíanore important issue hísafe yían de ki beci serious issue hoiyére, yían de ki beci aijjó foijjonto. Firstly de ki mui ehón genocide ongoing, ongoing genocide eriya, ehón foijjonto añárar koumore hótom gorédde yíanor babote hoó giyé. Secondly de ki, ar de ki Amerikar government ore añára Rohingya ókkole de ki beci ekkán acá rakí, Amerikar government e ki super power, átalla buli Amerikar government ottu muúntu tíaiyére añárar koumore, maa boinaindóre zen tará zulum goijjé, taráre de ki justice aníbálla, taráre de ki justice, taráre de ki action loibálla bo, action hoódde ere de ki taráre de ki especially Amerikar decót góli no fare fán, ar de ki military bade yó government ore yó tará zendilla action lowa fore, endilla action ókkol loibálla, inor mazé de ki dóro sanction ókkol asé, sanction aró goríbálla, ar targeted sanction zennúa hoór, ibá de ki enough no, mute military fañs zonoré 10 zonoré goille noóibo, government or manúic ókkol asé, military r company ókkol asé, inore de ki hámaka tuáñrattu sanction gorá foribó. Ar genocide hoódde íba zetó sole duniyar mazé genocide ói giyói goi de ehón 21st century mazé añára face gorí de genocide íba. Ar 1942 time or mazé Jewish ókkole face goijjé Germany r mazé. Toi ehón de ki yá bade duniyaye hoiyé de ki honódin ar endilla ói no faribó. Toi yián de ki mani sára ói zaibó, yiánor saiyóre tuáñrattu hámaka añárar koumore hefazot goríbálla, basaibálla, ze laine fare endilla protection diya foribó, yián beci zorurot. Ar de ki añárar koum ehón 80% koum de ki ehón bidecót foóñiccé goi, Indiattu deport gorér, oinno dec ókkolor mazé dóri bañdí rakér, inolla buli hámaka Amerikattu oinno tarár loi asé de alliance dec ókkolor loi mili abas diya foribó. Ar genocide hoódde yián Amerikar government ottu change gorá foribó hoódde yián beci important hísafe yiánoré yó hoó giyé. Toi incállah mui buzán hotá óilde Bormar government e añáráre systematically beci sennittáijja añáráre karwari gorí añáráre decóttu niyalai diyé de zulum gorí. Toi beci manúic mariyó felaiyé. Toi ehónor time ot ar añárar Arkanor hálot beci hóraf, bála nái. Toi átalla buli Bormar government ore añárar koum, añárar Rohingya báiyain bóinain zedún camp ot ehón 8 lakor uore asé. Toi itará de ki Arkanot aibálla sar, tarár homeland, tarár woton decót, tarár decór mazé, tarár wotonor mazé aibálla, tákibálla sar, añára Bormar decót táiye, yíanolla buli tuáñrattu hefazot gorí protection diya foribó. Ar de ki añárar right zedún asé, inore dibálla pressure diya foribó, especially añára saijje añárar citizenship right, añárar Meçir mazé añárar zagat añára uzan zai tái fara foribó, añárare hefazot protection diya foribó Bormar government ottú yó, Naingan Thaga yó. Especially Naingan Thagar protection beci important, toi íinoré hoó giyé. Ekkán hotá hoó giyé de ki buli hoilé, ehón Bormar government e ze system loiyé, íba de ki añárare aníballa tarár erada eddur bála dahá no zar. Átalla buli añárar koumoré bidecór mazé keéngorí fonná forai faribó, ar de ki añárar koumoré de ki empowerment buli hoó, Inglicót hoilé empowerment, zendúa niki añárar koumor uggúa añára bol banaibálla, fonná ola banaibálla, ehón bicéc gura gura fuain ókkol asé Bangladecór kemot, 60% de ki miyala fuain ar de gura gura fuain. Toi añárar koum íbaré añáráttu banaibálla kucíc gorá foribó. Yíanor mazé Amerikar government ottú, Amerikar senator ókkolóttu yíanolla hámaka bil uggúa tulá foribó, Ruáingaré keéngorí, ki hoó, Ruáingaré develop goríballa, Ruáingaré torki goráiballa, kiyólla Bangladecór mazé tará de ki ar 10 bosór tákile añárar koum ín ki hoó, bicí de ki taátor sárat ói zaiboi, bicí luksanot foóñsi zaiboi. Yíanoré añára duniyar mazé asé de, añára zodi e thaimor mazé zodi Ruáingar koum íbaré zodi añára protection no di, muúntu bicí hálot hóraf óibo. Yíanolla buli bicí important, Amerikar government appa uñí, ar de ki Amerikar government baade yó oinno Amerikar fúañti ham gorédde dec ókkolóttu hámaka yíanor mazé serious gorí involve gorá foribó. Toi baade añárar koum de ki muúmikká zai faribó de, antóre koum dinottú din añárar koum luksanot foóñsibo, taátor sárat foóñsibo. Yíanoré doro gorí hoó giyé. Ar íba senate hearing íba zettót goijjé, íba de ki íbar mazé Ruáingattú mui hoiyóm, toi de ki Tibetottú uggúa manúice hoiyé, uggúa Tibetor activist, leader, toi de ki ar uggúa de ki Uigar, Sinar mazé ehón bicí zulum gorédde, Sinar Uigar koumottú uggúa beçi uggúaye hoiyé, íba yó de ki Uigaror leader, toi íba óiye de Sinaye hoddúr influence gorér hoódde yían añára bekkúne highlight goijjí. Bormare Sinaye ehón hoddúr. Toi eré overall añára tónso goijjí de, demand goijjí de Amerikar senate ottú, Amerikar government ottú, ki buli hoilé foóila cúruttu genocide hoódde yíanoré Amerikar government ottú céña gorá foribó. Genocide hoódde yían zodi céña goré, bicí duk hosto diyar fore añárar maa boinain asé de ín. Toi tará especially hefazot fafan. Zettót mazé genocide uggúa face gorér hoibó Amerikar government or dilla uggúa government e, yíanor mazé koum íbaré bason, koum íbaré protection gon, koum íbaré hefazot goron hoódde yían important hoódde duniyai buzí aibó. Especially Indiar government, especially ar Sri Lankar mazé asé kessú Ruáinga, Indonesiat asé, Malaysiat asé, duniya. Toi ehón duk fadde bicí Saudi Arabor gin ar de Indiar gin. Toi yátalla buli taráttu hefazot fon gan bicí zorurot, taráre government e de ki tarár right ókkol dibar gan bicí zorurot. Kiyólla buli hoilé manúic ín zaibálla honó hálot nái. Endilla ekkán hálot ói giyé de, yían de ki koum íba tarár wotónor mazé honó soli firi tái no fare fán ekkán ziyólhánar dóilla banaiyáre taráre raikké de, endilla hálot Arkan hoódde yían, yíanoré duniyait mazé Amerika asé, oinno dec ókkole yó aró buzí fán añára kucíc gorí zaiyum incállah, yían ekkán gorí. Toi second hotá óiye de ki buli hoilé Bormar ze zalem military ókkole añáráre zulum goijjé, añárar boinaindóre zulum goijjé, báiyaindóre zor gorai diyé, añárar gura gura fuain ókkolore ziyáta ziyáta oinor mazé mela maijjé, ínolla añára insáf saijjé hísabe taráre punishment, taráre ekkán treatment di faribálla ze mechanism ókkol asé, dóro ICC asé, ICJ asé, bout dhikka court ókkol asé, court ínor mazé tuliyaré taráre saza dibálla, yíanolla hotá hoó giyé. Arekkán hotá hoó giyé de tará oinno decót ai zai no fare fán. Ín óiye de ki hoó criminal ókkol, ín óiye de kúni ókkol, ínoré honó zagar mazé duniyar mazé zaga no fa fán. Tarár loiyaré bazai asé de Bormar kumpani ókkol ar Bormar oinno kumpani ze government loi pettek gorí, government loi bazai asé, ín beggúnoré de ki sanction goríbálla yían ekkán tónso gorá giyé. Toi incállah gorá giyé de Amerikar government e Bangladecór government oré birai fare, pressure di fare, añárar koumoré Bangladecót asé de refugee re fonná foraibálla, ar de ki taráre training ókkol dibálla. Ar añárar kemor bútore ehón beca beci betailla hálot ókkol soler. Ín de ki endilla soli zaile añárar koumolla luksan beci asé, átalla buli añárar koumoré Bormar government e genocide goríyaré luksan, koumoré koume luksan goré de endilla system ókkol bout dhikka gorí félaiye. Toi añárar koumor bútore ehón beci de ki luksani hálotot asé. Ínottú basaibálla buli Bangladecór government ottú añáráre de ki fonná foitto di fara foribó, di fara foribó, añára ai zai fara foribó, añárar uggúa refugee hísabe ó ze hók ókkol asé, ínoré dibálla yó yíanoré hoó giyé. Ekkán hotá hoó giyé de, aiyédde bosór Bormar mazé election aiyér, election íbar mazé Ruáingga fottí, 2015 mazé Ruáinggaye bút di no fare, ar de ki parliament member ot tíyai no fare. Ar 1930 solottu cúru gorí Bormar history r mazé Ruáingga de ki parliament member ókkol aiccí, Ruáingga ókkol bút di faijjé, ar 2015 ot be cúru óiye de. Átalla 2020 mazé ze election óibo, íbar agottú añárar maa boinain ínoré hefazot gorí, añárar right oré Di baade añárar manúic elekconot tíyai fara foribó, añárar manúic bútho di fara foribó. Yíanoré Bormar gobormentoré doromoré thélibolla, doromoré pressure dibolla yían ekkán hoóa giyé. One dekódde hé motafek Rohingya koumor hálot ehón soledde héçe bútore Rohingya koumoré ki message cán dibolla sór? Ekkán message óiye de añár Rohingya bái ain, bóin ain beggúnolla buli, especially Bangladesh asé de ítaralla, Saudi Arab, India, Malaysia, Indonesia, Thailand, Pakistan, yían ekkán mottor hóttu message uggwá Rohingya bái hísafe beci important de. Ere Rohingyalla bout organization ókkol, bout manúic ókkol ham gorér, duñrer bar kúli. Toi duñrer de ín international level or mazé ki buli hoó, añárar hók faibálla eriya, yían óiye de main. Toi dekí ehón ze hálot fúnir Bangladecor kemot, doromoró beca beci hodún hóraf hóbor fúna zar, hoijja haçi, maramari. Toi ínor zoriya añárar koumor ekkán beci luksan aibó, añárar koumor ekkán duniyaiye ekkán añárar koumoré ze ekkán rahámot gorér, duniyaiye ekkán añárar koumor uore ekkán ze ekkán talac gorér, duniyaiye ekkán ze ekkán deki añárar koumoré suk tulí sar, añárar koumor hálot ganoré duniyai fottí government governmente yíanoré follow up gorér, keén ór, keén noór Rohingyar hálot. Toi yíanor mazé duniya thíya añárar fúañti, añára zettót genocide feel gorír, duniyaiye añáráre beca beci solution no aileyó, beci añárar uore ekkán duniyar mazé beca beci koum ókkolottu ador muhábbot óiye, ói aiyéro age ehón deki beca beci aró foida ór. Toi yíanor mazé beci important de añárar koumoré zettót yíanor mazé mottú ekkán hoitó mone hoódde beci important de Bangladecor kemot, especially onora ze bái ain ókkol asó, bóin ain ókkol asó, añárattu, añárar koumor uggwá nam asé Rohingya, hoóde koum ibá honó niroc koum no, ibá uggwá uttum koum. Arkanor mazé Rohingyaye hókumot goijjé de uggwá endilla koumor bútore añára. Toi añárar koumor ekkán ki buli hoó ijjotoré sámalibálla, añárar koumor ekkán respect ehón zeén gorér, muúntu yó ador goríballa, ijjot goríballa, ar muúntu yó añáráre support goríballa, ze zeén oinno duniyar government ókkole añáráttu bicí cúndor gorí táa foribó, añáráttu decór ar ain kanunoré mani zailé, añára zodi cúndor gorí tákile toi duniyaiye añáráre support gorí zaibó, duniyaiye añárálla matibó. Meherbani gorí onora kemot zentará asó, ze ehón hodún maramari soler, ínoré onora deki tíagorai felo, onora deki ínoré stop goró, meherbani gorí. Ar ezzon ezzon ador muhábbot gorí táko. Ar deki añárar Islamor culture-or mazé yó endilla ín deki nái, ínoré onora deki tíagoró. Mor ekkán yián ekkán onora Rohingya bái hísabe uggwá añár ekkán onoráre bicí aros gorómor, meherbani gorí ín tíagoró. Hotá hoó foredde, duniyaiye añáráre eccót modot goillé yó, añárar koumor bútore añára ettefak no tákidde óile, añárar koumor bútore zodi añára ijjotor sáte añára soli no zanidde óile, ezzonor ezzon ador muhábbot gorí, respect gorí, ki hoó, ijjotor sát, ijjot gorí, ador muhábbot gorí, ezzonor ezzon añára no soli dói tákile, añárar koumor bútore zodi maramari, hoijja haçi, kemor bútore ín soler dói tákile, ó bái ain, añáráre duniyaiye support goillé añára muúmikka torki ói no faijjúm. Añáráre añáráttu bodola foribó, añáráre añáráttu bodolibálla kucíc gorá foribó, incállah yián onora kucíc añárar bútore añáráttu bonibálla kucíc gorá foribó. Añárar bútore añáráttu ze okkór ehón hálot soler, ínoré tíagaraiyaré añárar koumor culture-oré dahái fara foribó. Añára uggwá ki koum de yián duniyaittú siná foribó, yián bicí important. Toi duniyaiye support goillé yó añára zodi endilla hálotot soli dói tákile ehón Bangladecór ze hodún soler, duniyaiye añárar ze ekkán rahámot gorér yiánottú duré zaibói, duniyaiye ze ekkán ador muhábbot gorér yiánottú duré zaibói, ar deki añárar koumor ekkán boro bodnami óibo. Toi yátolla bóli añáráttu bicí zorurot, duniyaiye eccót support goillé yó, duniyaiye eccót matilé yó, añáráre añára zodi no boniyaré tái no fari dói tákile, añárar hókoré zodi añárar laine, añárar koumoré añára zodi banai no fari dói tákile, ar honókiye añáráre banai no faribó. Ó bái ain ókkol, bicí important, añáráttu ze lainot asé, fot añáráttu deki bicí important. Añárar koumoré hefazot goríballa añáráttu bicí important, koumoré fonná foraiballa, koumoré ze uggwá añárar culture asé, añáráttu murubbiré mana foribó. Ar deki añáráttu ze gura bái ain ókkol asé, añáráttu murubbiré mana foribó, ezzon loi ador muhábbot táa foribó, ar murubbiré mana foribó. Ín system zodi añára no soli dói tákile añárar bicí muúntu añára luksanot foóñsiyum. Ze Rohingya bái ain ókkol asó, kemor mazé asó, Saudi Arabot asó, Pakistan asó, Malaysia asó, añáráttu bicí important, añáráttu ettefakor sáte soliyaré añárar ekkán bodnami no fán. Ze decót así, e decór ain kanunoré añára deki maniyaré solongan behétor óibo, yiánoré onora incállah fúniba bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.